Je suis Babouyek, très déclaré sans parole. Seul, enfermé dans l'alcôve systémique, nourricière souterraine de la lassitude du silence, j'ai cassé les limites muettes et mon cerveau a décodé votre parole symbolique, l'écriture. Je tue mes démons silencieux dans les tentatives singulières des sorties éphémères de ma boîte crânienne. Savoir marcher sur le fil tendu entre la frontière des densités humaines sauve de l'isolement. Rien dans l'immatériel des constructions sensorielles ne justifie la lecture des codes. Je suis enregistrée dans un endroit bizarre de la vie et la pensée nourricière poétique dans cet espace galope comme un cheval fou. J'ai écrit des textes lucides, je crois. Les frontières des osmoses entre les mots m'échappent toujours et encore. Le prisme éponyme tentaculaire taraudant mes neurones projette au aval l'identifiable matière de mon cerveau. Pourquoi faut-il être en accord avec le tout petit rien de nos mécanismes mentaux pour ouvrir le passage à l'acte du corps cérébral? Je m'interroge. La perpétuelle sommation poétique qui traîne dans mes cellules grises, souterraines, habitantes, noctambules, incapables de croiser la lumière du jour sans invitation, m'oblige à dépasser les limites carcérales du rien et je sors de ma carapace. Tout séisme surhumain nourrit sa passion de l'être, je crois. Alors on identifie le chemin à transgresser pour atteindre les autres cerveaux. Mettre mes sonorités poétiques envahissant tout l'espace fermé de mon crâne sur l'alignement du dédale des mots, ma recherche perpétuelle. Indéfinissable passion titubant dans l'habitacle soyeux de mes états anonymes, l'écriture nourrit mon appétit odalisque, mémorisant tout sur son passage. Schiste granitique, mon cerveau dimensionne ma grandeur dans le silence iconoclaste des largués sensoriels. Poète sans papier, sans origine littéraire, sans règles sociales. Ma vie n'est pas enregistrée dans l'ordre d'une identifiable sensorialité mécanique. Très affaire de peau, mes indicateurs autistiques inhibent tout rapport direct avec la vie ordinaire. L'opposition des mondes silencieux et sonores apporte un rythme indicateur tout naturel. Sortir par hasard dans l'immense terrain vague nichant l'écriture poétique m'a permis de défricher ma perception du monde identitaire ou le comment exister. Sans avoir appris à lire ni à écrire, j'ai eu la chance de tordre les méthodes thérapeutiques pour garder mon identité intellectuelle. Je ne parle pas et espère trouver un jour le chemin de cette forme de langage.
nous sommes soumis à l'invitation au voyage identitaire tout en construisant nos rapports à nous-mêmes et à la vie. Écrire m'aide à me structurer socialement et mécaniquement. L'écriture jaillit par intempérance, goutte à goutte du fond poétique de l'ivresse des mots. Dans la folie de l'obéissance d'être en vie, j'accuse l'infinie gourmandise jubilatoire de mon cerveau de m'inonder du désir impalpable de jouer avec les lettres et raconter l'invisible qui vit en moi. J'aimerais te ressembler, petite sœur extraterrestre, qui porte en ton sein la nourriture d'un monde débarrassé de ses limites dans la frontière du corps et de l'esprit. De cette essence de liberté. Voir cette source communautaire élève les consciences à l'éveil. Es-tu ouverte à l'énigmatique pouvoir des nombres qui dominent nos vies, jalonnent nos esprits et transforment nos cerveaux en compteurs pénitents? Enfermés dans cet univers codé, les habitants de cet espace chiffré pensent binaire en fermant l'accès à la légèreté de l'être. Je n'ai pas réussi à pousser la porte nébuleuse. Empreinte de cette pensée vers toi, la fille dans les nuages flottant dans les airs comme un poème à la Baudelaire. Petite fille de mes nuits qui se loge dans mes rêves, combien de fois ai-je cru à ta présence auprès de mon idéalisme de la vie pour défendre notre idée de l'être ? Combien de fois t'ai-je vu repartir comme tu étais entrée, là ? Dans les palpitations de mon être sans faire de bruit et m'abandonner, las, à mon sort de terrienne dont j'ignore la méthode.
Les entends-tu, ces mots du silence qui traversent ta matière en cascade lumineuse ? Lentement, ils écrivent ta perception du monde et affranchissent tes états d'être éclatés, morcelés, loin de ton être profond. Tu trouves ton oiseau de liberté. Nourri de l'envol, tu entends le silence du mystère trimballant les mots de la poésie ourlée des lettres où se cachent tes errances, tes doutes, ta belle folie. Être aimé de ce monde qui m'échappe, m'évite, se moque de mon appétit de la beauté qui fuit vos yeux comme une étoile filante me manque. Cette traînée de poudre dans le bâton des fées remplit mon univers en haut du gratte-ciel soumis à mon imaginaire avec volupté. C'est dans ce sanctuaire de la magie où naissent les rêves les plus fous que volent les oiseaux de liberté. Leur claquement d'ailes foudroie les illusions fantoches des corps et esprits liés dans le magma terrestre, irrémédiablement cloués au sol. Alors, pourquoi ce regard cruel jugeant les êtres de mon espèce humaine ? Sommes-nous des aliénés de votre enfermement ? Sommes-nous le reflet maudit de la désillusion, le reflet maudit de la peine à assumer que l'on nous renvoie ? Je les comprends. Bleu, le ciel au-dessus des oiseaux de liberté, silencieux et le battement de leurs ailes, nacré. Et la poudre diffusant ce parfum si particulier, habitant les hauteurs d'un autre lieu, tout soyeux, léger comme une plume et ce corps appartenant à la dimension de l'ailleurs. J'ai vu dans l'entrebâillement des égarés célestes la porte secrète où se fabriquent les mystères de la vie. Je me sens égoïste de vivre dans cet émerveillement de la vie où tout s'éclaire comme un feu d'artifice dans la chaleur de l'exaltation, la légèreté de l'étonnement, l'éblouissement du tendre bonheur. Je suis libre dans ma tête et ce souffle qui porte la vie, je l'ai en moi. Et dans le silence du fond de mon corps, je pousse ce cri, oiseau de liberté, volez.
je suis né directement dans le cerveau soprano du déliment de la langue. Pas de balbutiement, pas de corps rampant, une forme de désobéissance. Embarquement dans les wagons du voyage social. Alors, j'ai embarqué dans ma propre matière, dépecée d'un existant collectif, d'un mode d'emploi, d'appartenance. Démunis de tous les appendices ornementaux, offrant à l'homme l'extrême pouvoir de monter dans le wagon, j'ai sauté en marche, comme une funambule, j'ai arpenté les fils secrets du mystérieux balancement des pensées en équilibre entre le plein et le vide. Un immense cordon imaginaire promenant les nombrils dans un voyage d'affectation sociale, maintenant l'alerte et l'obéissance. Parler, cette aventure des humains à la langue bien pendue donne un moyen de transmuter l'information du pourquoi pas la vie. D'ailleurs, pourquoi pas la vie avec ou sans la parole ? Thank you.
parenthèse obscure sur les entrailles du cerveau. Connexion avec le monde de la matière. Rouge de soie dans l'énigme des liens du sang et de l'alarme incessante que provoque ma présence intime dans les cerveaux hors circuit, en dehors de mes circuits. L'alerte du zéro point de rencontre. L'impossible division par zéro. L'impossible partage des territoires occupés dans cette dissolution. Mon acte zéro de la construction de soi, être moi. Être cette fille sans passeport pour occuper un territoire aménagé par la civilisation en place m'a propulsée dans les méandres du désir. Être soi. Cet instant envolé par-dessus bord par la seule envie de persister dans l'existence m'a fabriqué le rêve. J'ai tout de suite appris le rêve. Rêver. De me faire minuscule, invisible, compatible. Rêver de désactiver les consciences en alerte d'information pour ressembler. Rêver de la couleur transparente de la présence au monde pour être libre de sa trace. Rêver d'un instant de sommeil dans l'intervalle insomniaque des bobines du futur. Rêver d'être l'enfant chéri d'une culture écervelée. Rêver, rêver, rêver. Ce mot attaché à la langue comme un ressort d'existence, un boomerang capable de faire des allers-retours dans la matière indomptable pour échapper aux exigences des limites. Quel morceau de nous-mêmes est suffisamment fugueur pour essayer ?
dire et redire encore le chamboulement d'une vie épicurienne abstinente, éthérée, dématérialisée. Ogre doux, œil entrouvert, disgrâce de la matière. Regarder au-delà de l'apparence et voir en vrai, à visage découvert, la substance, la nourriture mentale offerte dans cette traversée de jeu. Traverser en diagonale de croire dans son voyage. La dopamine de jeu cajole elle, l'âme du fou. On parle d'ouvrir nos corps à l'exploration de l'infini. On fabrique des machines d'exploration du ciel, de la terre, de l'eau, mais pour atteindre la dernière marche du cosmos, il faut avoir la tête dans la lune. Je ne suis pas cosmonaute, je suis poète, et les étoiles brillent dans ma tête. Qu'allons-nous chercher là-haut ? Depuis la nuit des temps, nous fabriquons des mystères de ciel, des croyances à l'infini. On espère atteindre le cosmique en bombardant le plafond du fantasme biblique cher aux croyants d'une écriture religieuse. Le plafond dessine au-dessus de la ligne d'horizon nos désirs d'évasion, souvent freinés d'apesanteur. Nous sommes arrivés dans l'incertitude de trouver des racines dans le magma terrestre. L'origine de l'homme reste à élucider. Nous sommes peut-être descendus du ciel en poussière d'étoiles. La poussière d'étoiles au sommet de nos arbres généalogiques, au sommet de nos sapins, au sommet de nos rêves, au cœur de la quête du féerique astre lumineux. La mémoire. Cette satanée mémoire de la lumière accrochée à nos rêves, éructe en sortie de corps haut dans les airs comme un corps d'oiseau à plumes. Celui qui flotte dans les nuages, un oiseau sorti de ma cage muette, un bavard du ciel connecté avec l'énergie de la folie. Il faut être fou, complètement fou, d'imaginer la terre clean de ses hôtes. Moi, toi, vous, ils, elles et nous, qui se chargent de maintenir à flot leur exploration démoniaque en sidérant l'invisible. Danser sur l'autel des vivants dans l'intention de prendre part à l'infini délice du présent accompli, délivre du passé, ce fardeau gourmand de nos rêves. Enjamber la colonne d'air du cri de la naissance nous définit dans l'espèce humaine. Nichée dans la coquille de la maman pendant 9 mois, la lumière éclate les perceptions. Aïe, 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 aïe. Démoniaque punition d'être éjectée de ce cocon. À tous ceux qui se souviennent de cette soupape intemporelle, j'aimerais qu'ils racontent ce choc post-délivrance. Thank you.
La liberté de concevoir sa vie est un leurre. Personne n'a cette autorisation. Alléluia! La liberté,
un concept d'autodétermination déterminé. Oh. Les toréadors de la reine du pouvoir agitent les signaux rouges de la mise à mort cérébrale de l'enchantement. Je suis, donc, je pense. Dans la splendeur du berceau des sourires s'agitent rêves et imaginaires. Les amis vagabondent en road party macadam brûlant sous les pieds de l'enfer, nihilisme trépignant des astres paradis. Au secours, liturgique, démoniaque, espoir de survie. Ce bassin bouillonnant de joie électrique court-circuite la raison. Écumez l'horizon à voir pointer l'épaisseur phallique du vide, le truc qui fait bander les neurones, l'homo sapiens en athlète imberbe des temps modernes érectes. Citadelle de l'envie, la Terre tourne. Elle tourne sans fin dans l'infini du temps. Tic-tac du temporel humain déchiré entre la vie et la mort. Collision du pouvoir, capharnaüm résiduel, vivre à l'apogée de la mort et inscrire son nom dans l'éternité.
qui déboule en tête du combat? La raison? Le rêve? L'imaginaire? L'envie de tout ficher en canot de sauvetage et de naviguer sans relâche au fil de l'au-delà? Pericolo qui, œil de faucon, l'homme est cannibale. Fier, libre, sauvage, avec une bague à la patte en mal de paradis. Darwin, pressenti autiste post-mortem, doit rire dans sa tombe. Je souris en hommage à mes sœurs et frères d'âme au cerveau entré en résistance sociale en devenant des personnes ressources dans leur voyage interneuronal. Hommage à Temple Grandin, Donna Williams, Marie Curie, Greta Thunberg, Albert Einstein, Isaac Newton, Bill Gates, etc. Ludwig van Beethoven, Glenn Gould, Wolfgang Amadeus Mozart, etc. Michel-Ange, Léonard de Vinci, Andy Warhol, etc. Woody Allen, Tim Burton, Alfred Hitchcock, Steven Spielberg, etc. etc.
bip, bip. À toi, déchaîné du vivant, capteur ascensionnel du subtil d'être au monde. Je suis honorée d'être née dans ta tête.